Уус Таатта дьоно күн бүгүн спортивнай саалата уонна кулууба суох олорор. Кэнэҕэһин тэрээһиннэри сылаас тупсаҕай дьиэҕэ-уокка ыытар баҕаттан олохтоохтор күргүөм түмсүүтэ суох аҕыйах кэми тулуйарга тиийэллэр. Бу эбийиэктэргэ билигин тупсарыы, сөргүтүү үлэтэ тигинэччи барар. Сынньалаҥ киинигэр олоччу уларытыллыбыт ситиминэн бүгүн-сарсын итиини ыытар соруктаахтар. Манна «Баланс» дьоҕус тэрилтэ үлэлиир. Зал муостатыттан саҕалаан, акылаатын барытын уларытан, сыана муостатын көннөрөн, ону таһынан кулууппут түннүктэрэ 100% уларыйдылар. Ититии өттүтүгэр таһыгар утеплителинэн уонна бу изоспанынан кулууп төгүрүччү өттө барыта бүрүлүннэ. Тупсаҕайдык оҥостуу программа нөҥүө 4,5 мөлүйүөн солкуобайдаах граҥҥа тиксэн, манна эбии 500 тыһыынчаны уган бөһүөлэккэ үгүөрү үлэ барбыт. Ол курдук түөрт уулуссаҕа тротуар тэлгэммит, үс киин уулуссаҕа тирэхтээх сүрбэ аҕыс лаампаны туруорбуттар, сквердэрин сөргүппүттэр. 2014-17 сылларга холбоон отучча ыал киин ититэр ситимҥэ холбоммут. Местный бюджет хачта олох олох туохха да тиийбэт. Биһи оҥоруохпутун баҕарабыт ынырык элбэх, дьоммут баҕата ынырык элбэх эмиэ. Ону ити правительствобыт, федеральный республиканский конкурстар олоннор кыттаммыт онон эбии үлэ биһиэхэ барар. Билигин бу местный инициатива конкурсугар заявкабытын биэрэн олоробут, түмүгүн кэтэһэбит. Аны ханнык эмэ мөккүөрүнэн кыаллар өттүнэн сибээс туруга күүһүрдэр кыһалҕа букатын да аччыа эбит. Жанна Бурмистрова, Накентий Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.